lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Ma teqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi tenmuqel. Aḥlil taluft ziɣ tumat, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Yettcuddu-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra, ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Amek, tella cwiya ṣṣyada neɣ cwiya kan? Ṣṣyada ulac dagi. Win yebɣan lḥut, ad iruḥ ɣer llaṛz. Cukkteɣ ma deg llaṛz cwiya kan. Amek? Atan tifelkatin-a ṣeddḍent akk. On dirait leɛmer tbujint. Lukan mačči d tifelkin i iṣeddḍen akka-yi, wallah ma tufiḍ taḥit-iw deg ssuq. Ula d nekki wehmeɣ. Imala ihi lɛec i tetteffɣem? Ayɣer? Ha, nniɣ-ak-d kan. Netteffeɣ leɛca, lefjer, tameddit, ur nesɛi ara lweqt, netteffeɣ kan. Umbeɛd ci décidin melmi ad teffɣem, melmi ad d-tkecmem? Ala, amɛellem ucalutya-yi, d axeddam kan, d aya. Wissen ma yella teḥwajem axeddam? La pêche tewɛer, mmi-s ɛemmi. Ih, tewɛer mliḥ. Amek ad terkeb deg teflukt-ayi? Wa tẓat lmujin amek i d-skarent. Ul yiwen yeẓẓar amek ad d-isellek iman-is deg lmut. Ad k-d-iniɣ, jamais semniɣ axeddim-ayi i uɛdaw-iw. Ruḥ ɣef lxedma niṭen, balak ad tafeḍ aɛessas neɣ lḥaǧa niṭen. Ruḥ ẓer. Ur tettgeyyirem ara lebɛaḍ akka deg Lispan, akka deg Ṭṭelyan, akka? Awa, xaṭi. Nekni nettawi-d kan ilin zdaxel waman ɣer lberr, d aya. Yeɛni nniɣ-ak-d kan, yaxi normal. Normal. I tura keččini? Ḥib ad fehmeɣ, i tettḥewwiseḍ? Tḥewwiseḍ ad txedmeḍ neɣ ad truḥeḍ? Wellah ar isnin. Ma ufiɣ lxedma, aql-i xedmeɣ. Sinon, ilaq-iyi ad ffɣeɣ. Waqli ḥess-iyi-d mliḥ. Illa yiwen dayi, heddren akka d-qqaren. Yettekka deg lecɣalat-ayini, yesɛa une baraque, ixeddem clandestin. Tfehmeḍ-iyi, cbatin? Fehmeɣ, fehmeɣ. Ilha mliḥ ccɣel-agi. Di ṣṣeḥ d acu, ɣlayit, tɛelmeḍ. Acḥal à peu près? Ah, wallah ma ẓriɣ, 20, 30, 40, wallah ur ɛlimeɣ ara. Mais est-ce que tesɛiḍ-ten? Acu ad k-d-iniɣ, nekki wellah ma sɛiɣ-ten. Mi sɛiɣ yiwet n xalti, le fond yerra-t i lliɣ ɣur-s. Yerna tḥemmel-iyi, ah. Nezmer ad nemlil dagi azekka ṣṣbeḥ? Ah, ur k-ttewɛideɣ ara. D acu ad ssiyiɣ, akka? Ad nsiyi ad nemlal. Azekka, ncallah. Ncallah. Saḥit. Anɛam, ih. Akka, ih. I tenniḍ, ad twaliɣ. Yerbeḥ. Ad ɛawdeɣ ad k-in-ssiwleɣ. Ad nekk ad k-in-ssiwleɣ. Ṣaḥ. Di laman. Chef, ata sawlen-aɣ-d les gardes-côtes, d yiwet n teflukt n ḥerraga ffɣen s Bni Ṣaf, heggan iman-nsen. La plupart d agla-nneɣ. Ass-agi ara teffeɣ? Akka i ɣ-d-nnan. Mi llan 10 ffɣen iḍelli, d agla-nneɣ. Akcem. Chef. Qqim. Tesliḍ d acu ad d-iqqar? A lxir a chef. Tella yiwet teflukt n lḥerraga. Ad teffeɣ si Bni Ṣaf. Ad teffeɣ ass-agi. Iḍelli teffeɣ yiwet, tewwi 10 medden yid-s. A chef, wwiɣ-ak-d yiwen n lxiḍ. Yezmer ad k-yeɛǧeb. Tzemreḍ ad truḥeḍ. D'accord, chef. D acu-t? Nniɣ-ak a chef, xulḍeɣ kra n les jeunes. Rniɣ wteɣ ddara ɣer le port. Aywa. Mluqaɣ-d yiwen upiceur, ixeddem deg chalutier. Yeɛni, nuhni xḍan. Meɛna, yessen yiwen, ixeddem le va-et-vient gar l'Espagne akked Lezzayer. Tagi ad k-in-sleɣ, telha. D acu kan a chef, ɣlay cwiya. Attan gar 30, 21 melyun. 30 melyun. D idrimen. Ad twaliḍ tura les jeunes-agi-nneɣ. Ad ineɣ iman-is s idrimen-is. 30 melyun, yezmer ad ifteḥ lmaḥel, yezmer ad ixdem le commerce, ad yerfed iman-is. D tiderwect i drewcen. Akka yella lḥal a chef. Aḥlil. Teẓriḍ amek ad nexdem? Anɛam a chef. Kečč qqim en contact akked ssid-agi. Ur s-ṭelliq ara. Nekk ad ɛerḍeɣ ad k-d-ḍebbreɣ iṣurdiyen-agi. Yerbeḥ a chef. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tawiḍ iman-ik. Bla lemzeyya a chef. Akka, tesferḥeḍ-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a chef. Kemmel kan akka. Ncallah a chef. Ya Meqqran! Meqqran! Lɛeslama-inek a ɛemmi Lḥaǧ. Mselxir. Ini-as kan i Meqqran ad d-yeffeɣ. Ulac-it. Ulac-it. Ur d-ttawi ara lweqt yis-i, nekk mačči d agrud, ah? Wellah ma yexleq a ɛemmi Lḥaǧ. S ṭul n yiḍ ala nekk ttɛassaɣ deg-s akken ad d-yekcem, ulac. Ḍebber aqerruy-im, ma deg igenni i yella, ṣubb-it-id, ma i lqaɛa, sali-t-id. I tura nekkini, ansi ara ak-t-id-awiɣ? Ur d-smekskil ara iman-im ar ɣur-i. Ẓriɣ, déjà ttalaseɣ-awen cehrayen 600000. Ad ruḥeɣ ad awen-d-awiɣ l'huissier de justice, ken-id-yawi berra. Dagi ḥaca 300000 i yellan. Ttalaseɣ-asen cehrayen 600000. Ẓriɣ 300000. Akka ssmana ɛeddi-d ad d-afeɣ 300 wejdet. Ssmana? Ssmana. Ssmana? Ḥadret ad tettmesxirem s yessi. Ma d Meqqran-nni, asmi ara t-id-mmagreɣ, ad s-mleɣ amek xeddmen yergazen. Ay a yelli. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Nna Sekkura. Mi d-ikcem Meqqran, ad m-tent-id-rreɣ. Ayen ɛni mazal d-ikcim? Ur d-ikcim ara. S ṭul n yiḍ ala nekk ttɛassaɣ deg-s. Ulac. Ugadeɣ amar yella kra i t-yuɣen. Ahat ukren-as iṣurdiyen-nni. Neɣ, Cafuɛa a yelli, ur d-qqar ara akken. Ncallah ala lxir ay yili. Lameɛna daɣen ma ur d-yekcim ara, ansi ara m-d-fkeɣ nekkini iṣurdiyen-nni? Ah, tura ur tqelliq ara, ad d-ixlef Rebbi. Akkagi daɣen bezzaf fell-am ula d kemm. Ihi teqqareḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Ma txellṣeḍ, efk-iyi-t-id. Ih, wellah ar bɣiɣ ad xedmeɣ a Nna Sekkura. Acu kan, tqelleq-iyi Ṛuza. Uɣur ara tt-ǧǧeɣ? Attan diɣen, yak nniɣ-am a Ṛuza kkes aɣbel-is. Ad tili ɣur-i, nekk ara d-ilin yid-s. A mimmi. A mimmi-s. A Belḥaǧ. Tḥemmel-ikem a Nna Sekkura. D tawizet, d taɛezzult, d taɛzizt, Allah ibarek. Iḥerz-am ay tesɛiḍ. Teẓriḍ a yelli, ilaq ad neddukel. Ad neg afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tufsus. Aql-i ɣer-m. Hee, lukan ay iyi-texḍuḍ a Nna Sekkura, wellah ar d ay-ččen wuccanen. Ad m-d-ifk Rebbi ɛla ḥsab n wul. A lwajeb kan i xedmeɣ a yelli. Awufan ad ixdem akteṛ. Ama d ay yellan. Ad yili Rebbi yid-nteɣ. Amin. Amin. Acu? Ah! Wali, wali amek i tefreḥ, wali. Yemma. Ha! Azul fell-awen. Azul fell-ak a Meqqran, lɛeslama-inek. Usiɣ-d ɣef l'inscription, l'apiculture. Ahlan, mreḥba bik, oui. Dossier-inek. Yerbeḥ. Contrat, la résidence. Résidence. Les photos. Mer ad truḥeḍ ad teqreḍ directeur deg la classe-inek. Tura kan akk ya? Tura direct. Ruḥ ad teqreḍ direct, ad tɛassan-k-id. Tanemmirt-inek. Allah yesselmek. Saḥit. Ǧǧiɣ lehna, ih. Mɛana Rebbi. Mɛana kečč d ɛemmi. Lfakya d ayen i yellan a Nna Sekkura. Yerna ɣlayet. Teẓriḍ aweqt mačči d lawan-is, ssaɣlayen-tt mačči d kra. S tidet a mmi, tura kullec ɣlay. Ad yili Rebbi d imeɣban. Ad d-yawi Rebbi taswiɛt lxir. Ncallah. Ihi nekk ad ruḥeɣ a Nna Sekkura. Ɛeddi a mmi, ad isahel Rebbi. Lxir a Nna Sekkura. Lxir a yelli. Acu kem-id-yewwin akka teǧǧiḍ taqcict weḥd-s? Yak d lxir. Ala, ala, teṭṭes dɣa nniɣ-as ad d-aliɣ ad kem-ẓreɣ. Ameqqran-nni tura, d-iban akk lexbar fell-as. Ilaq ad nɛeddi ar la police ad as-nini ad nadin fell-as. Xemmeɣ ɣef wannect-nni. Lameɛna ma yi-d-seqsin fell-as, ilaq ad sen-iniɣ zzenzeɣ yelli, yewwi idrimen seg wass-nni ur d-iban. Umbeɛd acu i yellan deg-s? Ala, ala a Nna Sekkura. I ma slen medden d acu ad s-inin fell-i? D yir tameṭṭut, tezzenz yelli-s, ur tesɛi ara ṛṛeḥma deg wul-is. Netta lḥal Ṛebbi yeẓra. Teẓriḍ, ma yuɣal-d lɛeslama-s, ma ur d-yuɣal ara yella Ṛebbi. Subḥanu a yelli, ad yili Ṛebbi yid-m. Ad xerṣum ad m-d-fkeɣ cwiṭ n lxeḍra ad tessewweḍ imekli. Ala, ala, a Nna Sekkura, mačči ɣef annect-nni i d-uliɣ. Usiɣ-d ad yi-d-tefkeḍ l'adresse n wexxam-nni i yettnadin taxeddamt. Semmeḥ-iyi kan a yelli. Ad ttuɣ-kem akk. Taḥanut-agi tewwi akk lweqt-iw. Heggaɣ-am-t. Teẓriḍ tameṭṭut ma teṭṭef lxedma n wergaz mačči d ayen isehlen. Atan a yelli, deg-s nnumru, deg-s n tilifu, deg-s l'adresse. Yebɛed wexxam? Ur yebɛid ara. Akka tura ma truḥeḍ ɣef uḍar, azal n 20 dqayeq n tikli. Yerna yella transport. Ad kem-yessiweḍ alamma d axxam. Ah, yeqreb ihi. Yerna Si Ɛli yezmer ad kem-yawi s ṭumubil. Meɛna ma tebɣiḍ. Ala, ala, a Nna Sekkura, ad ruḥeɣ kan nekkini. Ihi dayen. Isem-is tmeṭṭut-is? Isem-is Meryem. Meɛna meqqar-as Lalla Meryem. Sɛan dderya? Tesɛa taqcict d uqcic. A Nna Sekkura, i ccehriya telha? Wellah ma ẓriɣ a yelli. Meɛna ɣef ssɛaya sɛan, yezmer lḥal ad m-tefk ahat ula d amelyun i ccher. Yerna kemmini ur tecliɛeḍ ara. Awi-d kan ad d-tḥelliḍ ayen s ad txellṣeḍ lekra. Ad d-teskreḍ yelli. A Nna Sekkura, i leɛnaya-m, ad m-d-ǧǧeɣ Ṛuza ihi. A Ṛuza d yelli, ad teqqim ɣur-i, ad kkes aɣbel-is. Acu yeǧǧan ḥemmleɣ-kem a Nna Sekkura. Rju. Ax tagi ad trekbeḍ yis-s. Ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Wellah ma ẓriɣ amek ara m-d-rreɣ lxir. Awi-d kan tura ad txedmeḍ. Yak atan ad txedmeḍ. Amek a ḥaḍarat? D aḥerrag neɣ ala? D aḥerrag n lekdeb n ṣṣeḥ. Yah. Twejdeḍ? Anɛam a ccaf, wejdeɣ. Atan wwiɣ-ak-d idrimen-nni. 10 milyun, yak akka? Swaswa a ccaf. Atni dagi. Ax a Murad, err-asen lkaṭ. Asma, anida, meɛna ɣur-k i teḥreqeḍ sérieusement? Ah, ttqelliq ara Murad, ur k-ttaǧǧaɣ ara da weḥd-k. Ttqelliq ara iman-ik. Aql-aɣ s idis-ik. Ur nessebɛad ara fell-ak. A ccaf, nwiɣ weḥd-i ad ruḥeɣ. Min beɛd la mission secrète. Drewceḍ keččini. Ass aqemmuc n yizem-a telḥuḍ a winnat. Anɛam a ccaf. Ɣur-k ad tɣileḍ d llɛeb. Ɣef wannect-agi aql-aɣ nessawel yiwet la brigade spéciale. Ad ilint deg umkan. Ur tesɛiḍ acu ad tagadeḍ. Yerbeḥ a ccaf. Akka. Bon, kuni tameddit-agi ɣur-neɣ une réunion. Syin a Rebbi iɛmel hatawel. Ncallah a ccaf. Aya wahan tteklet ɣef Rebbi. Ata. Teččureḍ d ttmer, dagi ttawin lḥerraga, ma ɣur-k i tfakkeḍ. Aya. Aya ihi, am-ttnateɣ axxam. Tesɛiḍ dagi d la chambre. Wagi d asalon. Tagi d la chambre tayeḍ. Tinna d takuzit. Ma yewsawen tesɛiḍ la chambre igerdan. Iɛǧeb-am uxxam? Yecbeḥ. Allah ibarek. Le gros ménage. Sɛiɣ-t kan yiwwas i ssmana. Yelha. Nekk ay akken d-tenniḍ akken a Lalla Meryem. Ma d ccɣel nniḍen. Sɛiɣ-t kan takuzit, nessired leḥwal. Akked uḥedded iceṭṭiḍen ma llan. Akked texxamt-iw, akked texxamt igerdan, ad ten-tesqadeḍ kan. Ma yella d les conditions de travail. Tesɛiḍ ad tebduḍ ɣef 9, ad tekfuḍ ɣef 4 n tmeddit. Les absences akked les retards ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Xas kkes ugur. Ma yella d asteɛfu, tesɛiḍ yiwwas i ssmana, deg wass n lǧemɛa. Ɣef 12, ma d-yas urgaz-iw akked warraw-iw, d nekk kan ad sen-d-isersen lmakla. Yerbeḥ. Lexlaṣ-im, amelyun i ccher yelha. Melmi ara bduɣ axeddim a Lalla Meryem? Ad tebduḍ tura ma tebɣiḍ. Ruḥ ad tesserseḍ lṣak-im dihinna, anda i nesrusu icifunen akked ibidunen, tbeddleḍ ad tɛeddiḍ ad tebduḍ. Yerbeḥ. Aql-i wejdeɣ a Lalla Meryem. Le grand ménage ass-agi ur nesɛi ara. Yella cwiya uɣebbar kan ad t-id-txedmeḍ. Ih. Ansa ad zwireɣ? Ad tezwireḍ si texxamt-agi, ad tesɛeddiḍ l'aspirateur. Acifun tessneḍ-t? Ad tesɛeddiḍ acifun i wexxam, d ayagi. Yerbeḥ. Ruḥ ihi, awi-d abidun akked ucifun-ihi. Sellek iman. Merḥba s yes-wen ay arrac, tusam-d la formation n tzizwa, nekk d ccix-nwen la formation n tzizwa. La formation n tzizwa, ça me fait plaisir que vous êtes jeunes i d-yusan, parce que leɛwam-agi ineggura, nettaf généralement ḥaca timɣarin neɣ imɣaren i yettruḥun ar tzizwa, am akken les jeunes ur tt-ssinen ara, ur ẓrin ara d acu lfayda i tesɛa tzizwa-agi. Comme nekkni tizizwa-agi, Rebbi mi tt-id-ixleq, ifka-yaɣ-d lfayda lɛali. Déjà, tizizwa, nutenti i ixeddmen la fécondation i tfellaḥt, i lfakya, par exemple, i lfakya trennu la récolte-nsen. I côté santé, daɣen ɛlit mliḥ, tettdawi lɛibad, am akken d ddwa, xir n ddwa. I kunwi, d acu i tessnem akkagi deg teɣrast-agi? D acu i yellan deg teɣrast neɣ d acu i tessnem? Dayen, kfiɣ tixxamin a Lalla Meryem. Yella kra i d-mazal? Ih, mazal-d kra iceṭṭiḍen ad uriden, ad ten-terreḍ ɣer la machine à laver. Iyya-d, iyya-d ad m-d-uriɣ amek ad tt-tceɛleḍ, iyya. Tagi, mačči s ufus ara tḥukkeḍ. S trisiti tleḥḥu. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad ddmeḍ iceṭṭiḍen-nni syin, ad ten-id-terreḍ ar dagi. Ad s-terreḍ wagi, ad t-id-tesmireḍ, ad s-tekkiḍ tqeffalt-agi, dɣa dayen. Tfehmeḍ? Yerbeḥ. Imi tekfiḍ ihi, ḍfer-iyi ar tkuzint ad neg lefṭur. Tesɛiḍ stylo zzyada? Stylo lɛali ulac. Sɛiɣ crayon. Maɛlic, yaxi ketteb. Amek ixuṣṣ? Asmi d-tefk tawriqt, mel-it. Acu d tawriqt? Sɛiɣ akka d acu. D acu i ken-yuɣen akkagi tura? Ɛni tusiḍ-d kan akkenni? Suref-iyi a ccix. Wellah ar tura xedmeɣ l'inscription, ur bniɣ ara ad nɣer direct ass-agi. Yenna-yi-d kcem kan, ruḥ. Amek ad d-kecmeɣ? Ɛni s la marche i tettedduḍ, la classe? Ilaq ad d-tawiḍ yid-k lkayi, ilaq ad d-tawiḍ yid-k astilu, ilaq ad tiliḍ ponctuel. Leqraya-agi mačči d lɛebd, mačči d tabidunt, ad teččareḍ kan d lɛilm, ad tesnuḍ teshel. Lukan ad tusam-d ad teɣrem tizizwa, tizizwa d acu i ɣ-tesseḥfaḍ? La ponctualité, le sérieux, la rigueur. Kul yiwet s yixeddim-is, tesɛa la volonté, bdat mi vous êtes obligé ad tilim akkagi. Yani yedder-itt-id Rebbi deg Leqran, ça fait que nettat elle est noble. Ilaq ad nḥeṭṭeḍ deg-s. C'est la dernière fois i d-taseḍ akkagi. Yerbeḥ a ccix, semmeḥ-iyi. Ah, kemm i la femme de ménage-nni tajdidt? D nekkini, ih. Isem-im akken? Baya. Baya. Sirǧi isebbaḍen-nni atni deg uplakar. Ḥwaǧeɣ-ten umbeɛd ad ten-lseɣ. Ma ulac uɣilif. Rnu-d iceṭṭiḍen i ǧǧiɣ sufella n ṭṭraḥ. Yerbeḥ. Amal. Kini, isem-iw Amal. Allah ibarek. Yecbeḥ yisem-im. Ẓriɣ belli yecbeḥ. Mazal-ik meẓẓiyeḍ. Aha, ɣiwel iman-im. Bac kan ad nruḥ ad nɣer. Iya, a yelli, nwala anda yella biberon-nni. Tamelḥant. Ɛzizt-iw, anda yella biberon? Anda yella? Atan biberon! Tura ad iqqel memmi biberon. Tura kan a memmi. Hoppa. Ur ad yewjid imekli-nni, ɛni? Ala, ala, ata. Dayen yewjed. Anef-as, anef-as, nekk ad d-iservin i urgaz-iw d warraw-iw. Ila acu medden n warrac-nni ad t-id-xedmeɣ? Aqcic-nni yenna-yi-d. Idris, Idris i yisem-is. Idris yenna-yi-d as-ssiraǧiɣ isebbaḍen-is, ma d Meryem, Amal. Ih, Amal i yisem-is, ih. Ma d Amal tenna-yi-d as-ḥedddeɣ iceṭṭiḍen-is. Acu tettṛaǧuḍ ihi? Ruḥ, ruḥ. Ruḥ xdem ccɣel-im, mi tekfiḍ ruḥ-d ad tessirdeḍ lemɛan-agi. Yerbeḥ. صحيتو، ça va؟ يا سلام. اي، اي. Amek? Wala ḥaca, hemmleɣ weḥd-i kan dayen. Qqim ad testeɛfuḍ. Iya, nferq tilqimt-agi deg uɣrum. Ečč kan s tezmert-ik, ečč. Wala rča. Wala ɣas ečč. Aha kan. Dayen wala rwiɣ. Neffeɣ nekk d Lyas zgelina, yuɣ-d isem-is sandwich, ɛerḍeɣ-d cwiṭ ɣur-s dayen. Cwiṭ sandwich ara k-iṣerwun diɣen kečči. Dayen, ẓriɣ. Aha kan, ya teččeḍ, yella ttmer, tella lbaṭaṭa, nesɛa cwiṭ tcekcuka. Wala ɣas ečč s tezmert-inek, dayen wala. Wala d aɣrum n temɣart, ṣṣbeḥ-agi d-igwa. Kan akken yeḥma. Wala armi temɣart ar d-ɛerḍeɣ. Aha kan, aha kan, aha. Yella cwiṭ uyefki dagi, attan lbaṭaṭa. Ha, ad k-nceggeɛ aɣrum-ik. Tanemmirt-inek, ṣaḥḥit. Nekk ḥemmleɣ ad ččeɣ s teqbaylit kan akka s yeqcer. S teqbaylit, ah oui. Amek ihi? Amek leḥwal-ik akk, ça va? Wala ar labas, aḥeqq Rebbi ar yelha weɣrum-agi. Lɛali, lɛali, bnin. Iḥrez Rebbi. Ah oui, ah oui. Imawlan d widak kan i ṣṣeḥ. Amek lkur-nni? Ḍahir yelha. Yuɛer-iyi akken cwiya le début-nni, mais ça va, xaṭi ṭṭfeɣ-d. Xaṭi ula d projet lɛali tthegga. Awa d-ali yis-k, ncallah. Ncallah. Ula ttmenniɣ s wul-iw. Tizizwa-agi d projet lɛali. Wa d ilhu. Deg lehna, deg lehna. D annect-nni nessaram ula nekk. Ičekčuk-agi qerriḥet cwiṭ. Telha, qerriḥet. Tella amɣar iḥemmel teqraḥ. Ad d-ɛerḍeɣ cwiṭ imi qerriḥet. Ah, wa, telha, telha. Acu kan ass n gura cwiṭ n ttmer d aẓidan. Ala, ttmer ur t-ḥemmleɣ ara. Iwa. Wellah ma ḥemmleɣ-t. Akka, ur ẓriɣ ara. Ahat c'est symbolique. Ala, xaṭi kan akkagi. Deg temẓi kan. Diri sskeṛ s waṭas, yeɛni, mi ttmer c'est naturel, yeɛni. Tura, ayen i yellan. Ulac fell-as akka cwiṭ. Akka aɣrum, akka yefka aɣrum, akka yefka kullec. Abiṭun, wagi saṭaf wagi. Ɛanda ara tefciḍ sandwich, tura keččini, yeɛni, ka. Amek tesɛeddaḍ ass-im ass-a a yelli? Ahat iwɛer-am, ur twulfeḍ ara. Ala, cwiya, d ccɣel n uxxam kan ass-agi. Acu kan imi meqqer, yeɛteb cwiya. Akka d wid yesɛan a yelli. Wehmeɣ akk iwumi annect-nni. Acu-tent tebḥirin-nni, tixxamin-nni, tikuzinin-nni? Wamag iṣaluten, a mačči d yiwen. Wa i lmakla, wa i ccḍeḥ, wa i umerreḥ, Allah ibarek. Akka. D ta i d ddunit. Wa tesbedd-it, wa tesqumec-it. Ihi terwiḍ ṛṛay-im? Cwiya. Ass-agi kkseɣ kan aɣebbar, rniɣ ssardeɣ-asen iceṭṭiḍen. Tenna-yi-d ccɣel ameqqran, yiwen ubrid kan i ssmana. Cwi ihi. Ad am-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah a Nna Sekkura. I Lalla Meryem, iɛǧeb-as lḥal? Tura nettat akka i yi-d-tban. Ay iban kan as-iɛǧeb a yelli. Tḥerceḍ. Akka a Nna Sekkura, akka. Wali tferḥ mi d-tusiḍ, wali. Wamek? Attan mamma-s, attan. Ih. Ih. Acu? Ih, ih, ih. Ruḥ ad truḥeḍ, aql-aɣ nettraǧu dagi. Anɛam a ccix. Yeɛni, tizizwa ur weɛrent ara imɣaren-nneɣ n zik. Almi ruḥen ar lakul, wa yesseḥfaḍ i wa. Mačči d ttrebga n tzizwa i iweɛren. I iweɛren ma ulac wacu ad d-taɣeḍ ula d astilu neɣ takarnit. Wamma lmakla-agi tura, ɣas ur teččiḍ ara neṣber. Inan. Ɛni tketbem? Iɛeṭṭel upicur-agi. Atan ulac-it. Yefka-d rendez-vous upuṭu-agi. Atan ur d-iruḥ ara. Ata yella wi d-yusan. Rǧu dagi. Ur ttugad ara. Anɛam a ccix. Si barek Rebbi, akka d imeddukal. Ass fell-as, ass fell-ak. Nniɣ-ak akkagi, n yal ass fell-as akkagi. Keččini i d-yettẓerriben kan, i d-yettẓerriben akkagi. Iban yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ini-d kan, ini. Nniɣ-as, ur ttafeɣ ara cwiṭ umeṣruf ɣur-k. Ix ad sɛeddiɣ s yir taswiɛt-agi i yelli akka. Acu ara k-iniɣ a Si Lmuhim, ur d-teɣliḍ ara di teswiɛt lɛali, rqiqet teswiɛt ussan-agi. Kida garu. Ur ttkeyyifeɣ ara a yemma. Awi-d 2000, 5000, 10000. Ana din 2000, ṣaḥtek. Acu xedmen dagi? Aql-i nettɛassa yiwen uḥbib-iw kan, tura ad d-iruḥ. Ad d-iruḥ? Anɛam. Mi ara t-nraju lwaḥi. Amek ad t-nraju lwaḥi? Aḥbib-iw ur iḥemmel ara iberraniyen. Iḥemmel ara iberraniyen? Anɛam, ih. Lḥuma d lḥuma-inu. Nekk d aɛessas fell-as. Ad ken-d-ǧǧeɣ lḥuma-ya, ad tɛassem fell-as. Atan ǧǧiɣ-awen-tt ihi. Ad k-d-iɛḍu Rebbi ay argaz. Iruḥ ara. Semmeḥ-iyi kan ad ruḥeɣ ad s-d-rreɣ la télé, ad d-uɣaleɣ. Ruḥ, ruḥ. Acu k-yuɣen keččini, d acu k-yuɣen? Netta yeḥwaǧ idrimen, keččini teḥwaǧeḍ lekwaɣeḍ n wexxam-agi akked tḥanut. Ilaq ad ak-istenyi neɣ tettuḍ? Acu meḥsub zeɛma yessufeɣ tarwa-nneɣ seg uxxam-nneɣ? Mačči d ufuɣ i k-issufeɣ ay aɛeggun. Ad as-tefkeḍ cwiṭ iṣurdiyen, netta ad ak-istenyi f uxxam. Ah, ilaq ad tfarṣeḍ tagnit madam yefka-d amgerḍ. Axxam-agi ad yuɣal d ayla-nneɣ, ulac wa ɣ-iḥasben fell-as sya s azekka. Wa kemmini, yezga uḍad-im ɣef zdat. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Efk-as ayen yeḥwaǧ, ah. Ruḥ. Rriɣ-as-id la télé-nni. Ad tafeḍ lmuselsil i la tettferrij. Akka, ẓriɣ. Ǧǧiɣ tura i la télé-agi. Ad nuɣal ar wayen ɣef acu i d-tusiḍ. Acḥal i k-ixuṣṣ? Asma llant akka 200 000, wellah ar ɣas. Oh, 200 000 d aya. Acu ara k-texdem 200 000 a Salma gma, acu ara k-texdem? Ad k-d-fkeɣ 500 000. Wellah ma llant akken, wellah ar ɣas. Nbedd akka cwiya i yiman-iw. Akka i meqqar, ad tekfeḍ ɣef yiman-ik le stage-agi s lɣerḍ-ik. Wellah ar ɣas. Ibarek Rebbi. Imir mi tekfiḍ, ad tuɣaleḍ ar taddart, am akken i nehder akken. Nekk ur ttuɣaleɣ ara ar deffir. Akal yellan dinna, axxam-nni, kullec, fkiɣ-ak-t. Ad k-ibarek Rebbi. D ayla-k, ad tesṭaliḍ tiɣrasin-ik ɣef yiman-ik, ad txedmeḍ, ad k-iɛin Rebbi. Akka a gma. D acu kan, nekkini, ussan-agi ad d-heggiɣ akk lekwaɣeḍ n wexxam-agi. Akked tḥanut. Mi yewjed kullec, ad nruḥ ar notaire, ad yi-testenyiḍ belli d ayla-w. Akka? Akkagi imir-nni, kullec ad igerrez, kullec ad ibin. Keččini dihin di tmurt, nekkini dagi. Kečč ad tawiḍ ayla-k, nekk ad awiɣ ayla-w. Ulac imerẓi, ngerrez, neqqim d atmaten, Allah ibarek. Ak-sniɣ. Ak-sniɣ. Kečč dagi, nekk ad awiɣ ayen yellan di tmurt. Kečč aql-ak dagi s uxxam akked tḥanut. Akkagi tefra gar-aneɣ. Ihi igerrez. Atan igerrez.